Na manortor punguan Sondi Raja. Nunga siap? Boha Arisan Cimahi? Siap? Siap. Boha Arisan Rumah Singap? Siap? Bagus. Memang i tor las do rohangku molo nga songon i. Boha isi? Aya. Amang pande nami. Alai manortor ma hami sian Arisan ni Sondi Raja se-Bandung Raya. Songon i nang Cimahi. Songon i nang punguan ni Rumah Singap. Asa manortor hami nian amang pande nami. Baen ma jolo gondang siup-siup ma na langsung, ndang pola mangaliat. Doja. Baen ma amang gondang siup-siup i. Jadi sampe tetap masih posisi. Unang i do asal boto hami na laos disiup. Iyo. Kan na laho hamu disiup hami. Sonari ma na uli be ate. Jadi on ma amang pande nami. Naeng ro ma hami. Baen ma gondang sabi-sabi. Jadi di hamuna panitia. Panitia do sonari. Sampe ari sampe hamu sian i panitia. Oke. Hamu sude panitia. Ro ma hami na pasahathon santisanti nami. Molo tung songon i pe nuaeng na boi tarpatupa hami, las ma rohamuna le. Jadi boru nami ma na pasahathon, pala marjongket, marjongket ate. Baen ma amang pande nami. Ente nami saisa di Lancang Kuning. Iya. Baen ma amang pande nami, Lancang Kuning. Oh, dari mana? Dari mana? Di jolo ma boru nami na mamboan santisanti. Berarti dah, tapi. Di jolo, di jolo. Hita boi do marjongket. Hita sama hita. Alai anggo nasida, di tonga do nasida pasahathon tu boru nasida. Ate, tu boru panitia. Baen ma amang pande nami. Iya do. Ya, jo, diputar, dilego-lego jo. Dilego-lego jo, dilego-lego. Biar capek si bapak itu. Maju, Bor. Oke, jadi musik. Masih butuh jo. Barulah. Oke. Jadi songon i ma, mulak ma hita tu ingananta. Mulak ma hita tu ingananta. Ai asi rohangku mangida angka na matua, dipaksa hamu. Anggo bodari. Jadi songon i ma, mulak ma hita muse. Masuk ke depan. Tu ingananna songon na parjolo. Adong kopi ahana. Baik kamu sih. Samu na tua-tua. Anggo mambodari, anggo mandapol. So sampai so ingot pe umurna jadi. Jadi, uduti, uduti hamu muse. Lanjut. Dingin do. Sahali 4 taon do. Aha i hutur? Ba sude ate. Olo. Bas ma i. Minum, minum, minum dulu, minum. Haus, haus. Masa gabe so? Kopi, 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 kopi. Kopi, kopi. Angan-angan lidah tau. Angan-angan lidah. Masa gabe so? Jadi, ima ra, ate. Ima ra, hot ma jo hita di barisanta. Nah, kembali, kembali. Jadi, ala simpul. Songon tortor nami, ima Punguan Songgui Raja Bandung Raya, Bandung, Cimahi, Bandung Selatan, Raja Gedong Masinap. Alani pasahat hami muse partingkian tu hamu. Baen hamu ma gondang. Jadi, mauliate ma tutu di hamuna, haha doli nami, boru, bere dohot ibebere nami, ima na sian Bandung Raya, Songgui Raja Bandung Raya dohot Cimahi. Jadi, on pe tutu sahat ma tu hami, ima arisan Dolok Saribu, Sinurat, na dandam dohot na imormu. Jadi, asa tapangido ma gondangta ate. Jadi, songon i ma di ari na uli di bulan na denggan on, na tutu mansai las rohanta. Sisada anak do hita tutu, sisada boru. Antong asa marhite las ni rohanta on. Kembali ke barisan. Masa gabe bubar. Jadi, di hita punguan arisan. Arisan Naiborhu Dolok Saribu Sinurat na dandam. Asa tapasahat ma siluanta ima marhite sangkap-sangkap. Yang tadi. Oh, aku kira bisa dikirim ke si Susi. Bukan yang ini, yang ini tadinya waktu aku heboh. Amang pande nami. Ala nunga dipasahat hami santi-santi nami. On pe di tao aek tio. Dibaen tu pinggan pasu. Baen ma amang gondang sitio, gondang hasahatan na i laos panomu ma tu sitio. Horas, horas, horas.